Теперь то же самое левой. Якшур-Бӧдья ёросысь Селычка школаысь крезьгуро кунокуазы черод. Дышетскисьёс пӧлысь, оло нош, ваньзылэн сямен инструментэн шудыны дышетскемзы потэ. Соин урокъёс вискын нылъёс но пиос бызьыса сямен вуо татчы. Мылкыд карисьёслы дышетскыны луонлык кылдытэмын луоз гужем но. Каникулъёс вакыт усьтыны чаклам лагерьын одӥгез ӧрзы ӵапак крезьгурен герӟаськоз. Благодаря «Точке роста» у нас появилась возможность реализовать робототехническое направление. И, конечно же, очень замечательная у нас появилась музыкальная гостиная, где ребята получат возможность не просто петь, но ещё и играть на музыкальном инструменте. Эшшо спортэн герӟаськем ӧр но нимаз — покчиос. Гужем лагере нырысетӥ классэ мынӥсь нылпиосты но басьтозы. Соосын сӥзьылысен ини Галина Агеева ужа. Ӵапак со ик покчиосты 1-тӥ куарусёнэ бурд улаз кутоз. 6 арес но ӝыны тырмыса, соос лыкто школае. Кылем арлэсь ӵошатыса, туэ пиналъёсмы ӧжытгес, но озьы ке но соос тямыс кузя люкасько, туж шумпотӥськом. Лагерьын кызьы заниматься кариськом: математика, лыдӟиськыны, букваос, общий кругозорзы, лыдъяськыны дышетомы. Якшур-Бӧдья ёросын туэ гужем школа бордын ужась 14 лагерьёс усьтӥськозы, шутэтскыны быгатозы 2000 пала пиналъёс. Дышетонъя но наукая министерство пыр элькун коньдэтысь сётэмын 4 миллион но 871 сюрс 200 манет. Та коньдон кутэмын луоз пришкольный лагерьёсты усьтыны но загородный оздоровительный лагерьёслы путёвка басьтэм дунэз берыктон понна. Та вакыт дышетсконниос кулэ ужкагазъёсты дасяло ини. Куартолэзе комиссиос дышетсконниосы эскеронъёсын поталозы, нош лагерьёс усьтӥськозы инвожоысен. Селычкаысь лагерь 21 нунал ужалоз, кутозы 50 пиналъёсты. Валентина Русаева, Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс».